Leitung mihingte Pasian hong piansak hi napi, bang hangin a piangsual tuamtuam om thei mawk ahi tam? Gentehna in lu nih nei, khe li nei, pumpi kim lo cih a kipan a tuamtuam Pasian minthan nadinga piang mah ahi khin tam maw? Hih dotna tawh kisai i et ciangin ah, leitungah a piangsual i sak, en bel mihing i pianzia ding pen lu khat khut nih khe nih hi ding cih dan, tua dan a i sehsa om in ah, tua i sehsa tawh a kibat kei nak leh piangsual ci hi hang. En tua dan a piangsual i cih ciangin ah, mi bang lo cih danin hi i ngaihsun a, tua khit teh khat veivei pawlkhatte bang Pasian in ah, hih pa hih nu ahih kei leh hih tegel khat peuh, a lu peuh kipeh, ahih kei leh a pumpi kipeh, lungtang khat nei khawm cih khawng a kipan, tua dan a om pen Pasian in bawlkhial nimnum pian hiam cih dan khawng kingaihsun thei kha mawkmawk hi. En hihte tawh kisai ahih leh Lai Siangtho sungah a tuamtuam i gen ding tampi om lo a, ahi zongin ah i phawk ding khat in ah bang deih hiam cih leh Johan a lian 9-na ah, Johan a lian 9-na a piantung a suah lim a, a nu gil sung pan a mittawsa a suak om hi. En tua mittawsa a suak pen Judahte ngeina le amau i theology danin ahih leh mi khat pen tua banga pian a mawhna bangci dih hiam maw, mi bang lo sa suak cih pen bel mi khat hanga mawhna, mi khat i mawhna hanga tua banga piang hi cih amau i ngaihsutna a theology uh hi hi. Mawhna hanga na hoih lo khat piang. Tua hi ciah mi khat a cidam kei le zong a mawhna hanga cidam lo, mi khat a tua cih le a tua a siat le a mawhna hanga tua a sia. Tua hi na, ama i a pianpih lim pen mittaw cih pen ama mawhna lian bel zong hi khol lo, khat hi zong hi thei. Ahih kei le a nu le a pa mawhna maw, kua mawhna, mi khat i mawhna hi teitei ding hi ci-in ah tua bangin Topa Jesu kiang va ko uh hi. A va dot uh ciang Topa Jesu in ah hih pen a nu le a pa mawhna zong hi kei, ama mawhna zong hi kei, kuama mawhna hang hi lo hi. Pasian minthanna a kilat nading ahi hi ci ziau hi. Tua hi in mawhna pawlkhat bel natna ah kilangkhia, ahih kei leh natna pawlkhat pen mawhna hang ahi zong om hi. Gentehna in Johan a lian 5-na bangah tua bual, Bethesda bual kiangah a tupa, kum 38 sung bang a zawngkhal a ompa bang, a dam khit teh tua zawh, ni bangzah hiam khat khit teh Topa Jesu tawh biakinn ah kimu uh in, Topa Jesu in biakinn ah tuapa kiangah mawh nawn ken aw, hih sanga nasia zaw natna hong tung kha ding ahi ci ahi ve. Tua hi in tua kum 38 sung tawntung a zawngkhalpa pen a mawhna hanga tua banga zawngkhal ahihna kilang thei, kilang hi. Ahi zongin ah tua zawh, tua pen a lian 5-na hi in, 6, 7, 8, 9-na i et cianga hih pa a suah lima mittaw a suak, ama mawhna hang hi kei, nu le pa mawhna hang hi kei, kuama mawhna hang hi kei ci hi. Tua hi in natna pawlkhat pen mawhna hang zong hi thei a, ahi zong natna khempeuh, ahih kei leh dena i gen piansualna nam khempeuh pen mawhna hang cih bang zong hi khin tuan zenzen lo hi. Pasian minthanna a kilat nading hi thei gige hi cih tua a huampin i et ding deih hi hang. Tua hi in hih tangah lu nih nei, khe li nei cih, ahih kei leh pumpi kim lo cihte, bang hanga tua ci pian hiam cih en thei lo hi hang. Ahi zong Pasian thei hi. Kul a sak le Pasian hong hilh dinga, kul a sak kei le hong hilh lo ding hi. Pasian in ah ama i nasep ziate kul sa lo a hong hilh loh tam cih taktam a, nidang ciang hong hilh zong om dinga, vantung i tun nangawn ciangin ah hong hilh tuan loh, kul a sak loh, hong hilh tuan loh zong tampi tak om ding hi. Ahi zongin mihing a piang ahih naknak le tuapa tuanu Pasian in ah a it hi a, a tapa Jesu Khazih tapa khat bekbek a neihsun a piakkhiat zah dongin tuapa tuanu khut kim lo khe kim lo pen mah a it ahihna Lai Siangtho tungtawnin i muh ahih manin, tua banga a piansakna pen Pasian a it loh man, a muhdah man hi peuhmah lo a, a deihna om, ama minthan nading, lamkhat tete tawh ama minthan nading ahi hanga a piansak ahi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, tua banga piansual i cih mi a piangsual khat i tungtawnin ah, tua bang a mute in ah pawlkhatte in a laisai, Topa hih dana nong piansak loh nuam mah si nge ci, Topa tungah a lungdamna uh khang thei hi. Pawlkhatte a dinga ka laisai hehpih huai hi cin mi a hehpih theihna uh a khang zong om hi. Pawlkhatte a dinga laisai hi bang ahih leh hoihtak kikep kul in ci ci a, khat le khat kikepna, khat le khat kihuaina, khat le khat kithupi bawlna, kithupi simna, khat le khat ki-etna mate, tua lungsim hong khang hi. Pawlkhatte a dinga gentehna bang a tanu a tapa uh, dena i gen mah bang mi bang lo i cih dana hong pianna hanga, tua ci pian kei leh Pasian hihna a muh loh ding tampi tak uh pen, tua pa tua nu a tanu a tapa khat hong tua ci pianna tungtawna Pasian hihna tampi tak a muh beuh zong om ahi ve. Tua hi in, khat veivei, bangci ding hiam, accident i cih pawlkhat, ahih kei leh natna i cih pawlkhat i tuak, i tuah mana Pasian hoihna a tua mah i muh pawlkhat om hi. Tuate tuak kei lehang tua i muh Pasian hoihna tampi tak pen i muh, a mukha ngei khol lo ding dan i hi. Tua hi in Pasian in a nu le a pa maw, a sanggam u e naute maw, mi khatpeuh maw, Pasian hihna lam khat teitei tawh a theih zawk nading ahi zongin, ahih kei leh mihing thanemnate kithei a Topa i belh theih zawk nading ahi zongin, lam khat teitei tawh maw, i lungdam theih nading, i kikep theih nading, i ki-it semsem theih nading, Pasian thu lam khat teitei a i theih beh semsem nading, mihing thu lam khat teitei a i theih beh semsem nading, a tawpna hi khempeuh Pasian minthan nadinga Pasian in a bawl ahi hi. Pasian khial nimnum cih bang, bawlkhial nimnum cih bang om lo hi. Tua ahih manin ah, hih tengah piansual i cihte pen, Pasian in ah ama lim le mel sun mah a a bawl ahi hi. Pasian in ah ei danin, Pasian pen kha ahih manin ah, hih danah mihing ei dan lian a lu khat nei, khut nih nei, khe nih nei cih bang hi tuan lo hi. Ahi zong Pasian mihing pen ama lim le mel sun a hong bawl hi ci hi. Ama lim le mel sun a hong bawl ciang hih ci dana piang hi hang. Hih dan liana piang lote ama lim le mel sun cih bang sun lo cih zong hi tuan lo a, mihing a i pianpian, i pianna le ama lim le mel sun a hong bawl i hi a, ama lam khat teitei tawh ama minthan nading, mihingte in ama i theih semsem nading ahi zongin ama hoihna, ama hong itna a kilat semsem theih nading Pasian in tupna khat teitei nei a tua bangah hong piansak ahi hi. Tua pen hih tengah dotna mah bangin Pasian minthan nading a piang mah hi khin tam maw? Hi peuhmah hi. Lai Siangtho i et ciangin ah Pasian khial ngei lo a, a bawlsa khempeuh en i tel zong i tel kei zongin, i theihpih zong i theihpih kei zongin, na khempeuh ama minthan nading hi cih tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.